Ацы аз республикон бирӕпрофилон медицинон центры фӕзынд зӕрдӕнизты хӕттыты басгӕрстыты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг аппаратурӕтӕй иу. Уый у велоэргометр. Уый размӕ дзы уыд ӕрмӕст кардиограф ӕмӕ уый та нӕ бӕрӕг кӕны бирӕ алыхуызон низтӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы велоэргометр бирӕ фӕрог кӕндзӕн рынчынты уавӕр ӕмӕ дохтырты куыст. Что представляет из себя велоэргометр? Это, ну, как бы мы сказали, велосипед, на который усаживается пациент, и пациенту дается дозированная нагрузка в зависимости от многих факторов, от возраста, от физических возможностей. Это компьютерная система, где мы обрабатываем всю полученную информацию. Велоэргометрыл йе нӕниздзинад басгарын алкӕмӕн йӕ бон нӕу. Цалынмӕ пациент алгъуызон медицинон басгӕрстытӕ рацӕуы, уӕдмӕ ӕмӕ йын дохтыр бар радта, уӕдмӕ. Мы определяем, есть ли у больного на этой физической нагрузке ишемия, то есть есть ли у него нарушение коронарного кровообращения, есть ли у него зависимые от физической нагрузки нарушения ритма. И определяем, какая у него толерантность к физической нагрузке, то есть его выносливость. Так вот. Направление на велоэргометрию дается врачом-кардиологом строго, потому что есть очень много, целый ряд противопоказаний для проведения этой пробы. Кардиологийы хайады дохтыр Плиты Белайы ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы уыдон ацы процедурӕтӕм ӕрвыстой Цӕгат Ирыстонмӕ. Ныр сӕ архайд фӕрогдӕр. Ну, на протяжении долгого времени у нас в нашей больнице и в республике мы делали только электрокардиографию, делали только такое исследование. И этого было, конечно, мало для выявления нашей патологии, патологии сердца. Со временем у нас появилось уже ультразвуковое исследование сердца, это эхокардиограмма, которая полностью нам дает информацию про мышцу сердечную, дает про клапанный аппарат. Чаще всего туда направляются больные, которые обращаются, вот как я сказала, вот с подобными жалобами, но, казалось бы, на кардиограмме что-то должно быть, что-то тревожное, какие-то изменения, но совершенно хорошая, нормальная кардиограмма. Тогда мы отправляем на велоэргометрическую нагрузку, и мы параллельно следим не только за электрокардиограммой, но следим и за тем, как реагирует на нагрузку артериальное давление. Ныридӕгӕн ацы аппаратыл кусын сахуыр кодтой цалдӕр специалисты ӕмӕ дзы цалдӕр та ахуыр кӕнынц. Джиоты Оксана, Остъаты Зауыр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».